les victimes de la Jeannette. L'autre jour, par hasard, en ouvrant la gazette, mes regards sont tombés sur ces mots. La Jeannette. La Jeannette. Et longtemps je suis resté songeur, l'œil perdu dans le vague et la tristesse au cœur. Mon esprit, emporté loin des lieux où nous sommes, en un rapide essor avait rejoint ces hommes, ces marins égarés, faibles et chancelants, dans la neige, au milieu des icebergs roulants. Ainsi j'ai contemplé l'héroïque phalange, où tu parais, de long, d'une grandeur étrange, ces notes de ta main écrites jour par jour, alors que tu voyais s'éloigner le secours. Lorsque, sachant déjà le salut impossible, tu devais, un à un, sur ce chemin terrible, voir tes meilleurs amis abattus par la mort, et que tu t'éloignais, non sans avoir encore mis sur l'isolement de l'horreur dernière un suprême rayon d'amour et de prière. Tu n'as pas exprimé tout ce que tu souffrais. Il faut savoir le lire entre les mots écrits. Pourtant, ni la douleur, ni l'horreur infinie de cette journalière et sinistre agonie n'ont vaincu ton courage et fait trembler ta foi. Âme vaillante et forte, honneur, honneur à toi. Ainsi tous, hier obscurs, mais aujourd'hui célèbres, ils demeurèrent grands dans ces heures funèbres. Et quand mon cœur les cherche en leur repos profond, s'ils se montrent à moi, s'ils l'auréolent au front. Oh, voir comme ils ont vu la mort impitoyable s'approcher et garder l'espérance ineffable. Rester seul, sans secours, dans l'horreur d'un tel lieu, loin des siens, du pays, et croire encore en Dieu. Sans plainte, sans murmure. Oh, qu'ils furent sublimes, lutteurs, héros, martyrs, aimons-les, ces victimes. Holocauste de prix, s'immolant sans regret, à ta cause divine, ô lumière, ô progrès.